Thuso ya rona e lebitsong la Jehova ya entseng mahodimo le lefatshe, o boloka nnete ka ho sa feleng. Jehova o tla pheta tsohle sebakeng sa ka, o se ke wa tlohella mesebetsi ya matsoho a hao. A le ke le newe mohau le kgotso ke Modimo Ntata rona le ke Morena Jesu Kriste. Amen. Lentsweng la Modimo le sa etseng diphoso, re bala Jakobo kgaolo ke a 4 temana ke a 1 ho emisa 17. James chapter 4 verse 1 to 17. Sehloho sa ditaba, ho tshajwe ditakatso tse sa lokang. Dintwa le diphapang tse hara lona di tswa kae? Na ha di tswe ditakatsong tsa lona tse lwanang dithong tsa lona na? Le a lakatsa mme ha le rui letho, le a bolaya le na le mona, mme le sita ho fumana, le a lwana le a tseka. Ha le na letho ka hobane ha le kope, le a kopa mme ha le fuwe ka hobane le kopa hampe ho nkela ditakatso tsa lona. Banna le basadi ba bafebi, hlekang ha le tsebe hoba ho rata lefatshe ke ho lwantsha Modimo na? E fela ya phehellang ho iketsa motswalle wa lefatshe o ipeha sera ho Modimo. Na le lekanya hoba lengolo le bolela lefela na? Moya o ikahetseng ho rona na o re isa mohonong na? Athi o re ekeletsa tshitso, mme ke ka baka leo lengolo le reng Modimo o hanela BOIKOKOBETSO, mme o hauhela BOIKOKOBETSANG. Ka baka leo ipeheng ka tlase Modimo le hanele diabolosi, mme o tla le balehela. Atamelang Modimo mme o tla le atamela. Ba etsa dibe hatlelang, mme lona ba pelo dipedi hlatswang dipelo tsa lona. Hlomohang dipelo le le bokolle ditsheo tsa lona di fetohe dillo. Thabo ya lona e fetohe maswabi. Ikokobetseng pela Morena mme o tla le phahamisa. Le seke la sebana bana beso. Ya sebang ngwanabo kapa ya ahlolang ngwanabo, o seba molao. O ahlola molao, mme ha o ahlola molao ha o moetsi wa molao. Empa o le moahlodi wa ona, mme wa molao o mong ke yena ya nang le matla ho boloka le a o timetsa. Wena o mang ha o ahlola ba bang? Jwale ke bua le lona ba reng kajeno kapa hosasane, re tla ya motseng wa hore ho itseng, re tla dula teng selemo se le seng, re tla hweba teng, re tla rua. Athe ha le tsebe se tla hlaha hosasane, hobane bophelo ba lona ke eng? Ke mohodi fela o bonahalang ka motsotso o se o kae, o nto nyamela. Empa jwale le ka be le re ha Morena a rata, ha re sa le teng re tla etsa hore le hore. Jwale le ithabela meithorisong ya lona, ho ithorisa hohle ho jwalo ho hobe. E fela ya tsebang ho etsa botle, mme a sa boetse, yena o etsa sebe. Lena ke lentswe la Modimo, e se ka Modimo ka lehlono la fatshe. Re rapela. Ntate ke lena lentswe la hao, o tseba ditibileng tsa lona, o tseba mosebetsi o le lokelang ho etsa. Mme re sa simolle ka ho kopa wena hore o re tsamaise ka hara lona. Le ke la fihla moo le yang le ho phetha mosebetsi wa lona. Mme re a utlwisisa ebile ra itseba hore re ba etsa dibe, re kopa tshwarelo ya dibe tsa rona. Re lebale disito tsohle tsa rona, le bao re ba entseng hampe beke ena yohle. Re leballe Modimo moo re utlwisitseng batho ba bang bohloko, ka baka maleme a rona le diketso tsa rona. Meqetellong re bua Morena, mohlanka wa hao mametse. Lebitsong la Ntate la Morena la Moya o halalelang.
lebitso le monate ha le binwa ke batho. Lebitso le lokelang le o tshwanela ke tlotliso yohle. Rona re bo batla sa lona le ho ikokobetsa. Mme o tla re phamise ha nako e dumela. Jwale le ka mehla e sa kae. Re a rapela. Amen. O tletse boikokobetso kapa boikgohomoso. Are you full of humility or pride? Bohareng ba kgaolo ena ya bone, Jakobo o qotsa mantswe a diprofobia kgaolo ya boraro, temana ya 34 e le lebaka hobaneng Modimo a ba kgahlanong le boikgohomoso. Empa ona Modimo o hauhela ba ikokobetsang. Modimo o amohela le ho hauhela ba ikokobetsang hobane ba ipeha tlasa seatla sa ona. Motho ya ikokobeditseng wa tseba hore o hloka Modimo bophelong ba hae. Modimo o ba kgahlanong le boikgohomoso ka lebaka le le leng fela. Hobane motho ya ikgohomosang o kgahlanong le seo e leng thato ya Modimo. Temana e mokokotlong wa kgaolo ena kapa bohareng ba yona e re bolella seo boikokobetso bo se bolelang. Ha o bala temana ena ya bosupa e ba o tobana le mantswe ana a reng ka baka leo ipeng ka tlase ho Modimo le hanele diabolosi mme o tla le balehela. Ba etsa dibe hatlela melona ba pelo dipedi hlatswang dipelo tsa lona. Temana borobong e re hlomohang dipelo le bokolle ditsheo tsa lona di fetohe dillo. Thabo ya lona e fetohe maswabi. Ha o theoela temaneng ya 10 e ba re ikokobetseng pela Modimo mme o tla le phahamisa. Kgutlela morao temaneng ya bosupa le ya borobong e ba o tla lemoha lentswe lena ipeheng, lentswe lena le fupere mothamo wa seo boikokobetso bo leng sona. Le bolela ho dula tlasa taolo ya ho mme o dumelle hore e o laole e o tsamaise. Ha se seo motho a qobellwang ho se etsa, empa o se etsa ka boikokobetso le ka boithaopo, e leng se bolelang hore o ipeha ka tlase ho taolo ya sena. Sena se haufi haholo le seo moelelo le botebo ba boikokobetso bo leng sona. Ebile ke seo motho a ka itlhomellang ka sona ha fela a rata ho ikokobetsa bophelong. Empa hona le ntho e sitisang ho ipeha ka boikokobetso tlase ho ya re okametseng. Mme sona ke boikgohomoso. Ke bona boikgohomoso bona bo ileng ba etsa Satane a batle ho ipona on the same level le Modimo. Ho motho ya reng ke mokreste boikokobetso bo lokela ho nka maemo a pele. E ba bo tla latelwa ke bokgoni ba ho lwantsha diteko tseo bophelo bo di lahlelang ho wena. Ho ipeha le ho ikokobetsa di re beha boemong bo Modimo o tla ba le taolo ya ho tlisa dintho tse lokelang bophelo ba ka le ba hao. Modimo o ka re phamisa ha fela re ipeile tlasa
bona boikokobetso bona bo ho buang ka bona ka lebaka la hobane ha boikokobetso bo le teng e ba bolaola boikgohomoso bo tlang bo lebile bophelo ba motho. Ka nako tse ding re itebale hore re bopilwe ke Modimo ha re a ipopa jwalo ka batho. Ebe bophelo ba hao wena bolaolwa ke boikokobetso kapa ke boikgohomoso. Are you full of humility or full of pride in your life? Na o ka ema ka sebete hore wena o motho ya ikokobeditseng ha o sheba tsela yo buang le batho ba bang ka yona ka mo tshwereng batho ba bang ka teng o ka bolella lefatshe o eme pela lona o sa swabe letho o sa lobe letho o sena dihlong tsa letho hore wena o moikokobetsi kapa moikgohomosi. Boikokobetso ke ho phela tlasa mohau wa Modimo. Ha boikgohomosi e le ho phela kgahlanong le thato ya Modimo. Boikokobetso ke se seng sa dihlomo tseo motho wa Mokreste a sa tlo tseba ha na le sona ka hara bophelo. Ho fitlela batho ba mo jwetsa. Ho na le polelo e reng ke ikgohomosa ho ke hlajwang ke dihlong empa ke dihlong hore ebe ke a ikgohomosa. Ha Mokreste a ka itemoha hore o na le boikokobetso e ba o tlala makoko o tlala boikgohomoso wa iphahamisa ka hore o na le boikokobetso bolella batho ha emele batho ba mmolelle hore o na le boikokobetso. Siving tsa hae di-interviewing o bolella batho hore o na le boikokobetso. Hang ha sena se etsahala e ba motho o lokela ho tseba hore jwale o kgasetsa mollong le ho monyoha tlasa seatla sa Modimo sa boikokobetso, mme o lebile tseleng ya boikgohomoso. Ke ka tshebeletso ya kajeno Jakobo a lekang ho tlosa pherekano ena e teng ka hara maphelo a rona ya batho ba etsang eka ba ikokobeditse empa dipuo tsa bona le tseo ba di etsang bathong ba bang di sa pake le ho ipolela hore ke ba ikokobetsi. Ke kgaolo ena e re fang matshwao a mangatanyana a temoso tse re lebisang boikgomosong, ho ipeha tlasa Modimo le ho ikokobetsa tlasa ona. Ha se se etsahalang ha nngwe ho motho wa Mokreste e lokela ba sa letsatsi le leng leo a dulang ka lona tlasa boikokobetso bona. Ke ka ho re lokelang ho dula re lebeletse ho senolelwa ka lentswe la Modimo, matshwao a re bontshang hore re tle re tsebe ha re ya re lebile nako ya boikakaso le boikgomoso. Letshwao la pele la temoso ke lena la dikgohlang tse sa feleng, constant conflicts. Temaneng ya pele mo re badileng teng e bua ka dintwa le diphapang tse hara rona. Ebe dintho di jwang pakeng tsa hao le bao amanang le bona. E ka ba leloko, e ka ba metswalle, e ka ba basebetsi mmoho, esita le barapedi mmoho, ha le bone lena le qala le kgantsha la dikamano tse seng hantle pakeng tsa hao le bana bao ke ba boletseng. O tsebe boikgohomoso bo kokota monyakong wa hao. Ntumelle moi wa tshebeletso ho lemosa hore batho ba iphumanang ba na le dikgohlang le batho ba
bang ka mehla ke bona ba iponang ba nepile ho feta batho bana ba bonang diphoso ho bona ebile ha ba duli fela ba ipona ba nepile ebile ba ipona ile batho ba bohlokwa ho feta batho ba bang ba ipona ile batho ba phametseng batho ba bang. Ntho e nngwe yeo ke ratang hore o e lemohe ke hore ha o dula o lwana le batho ba o atametseng bophelong ba hao o tla qetella o tlelwa ke mohopolo wa hore o taolong ya dintho. Jakobo a be a re temaneng ena ya bobedi le a lakatsa ha le rui letho le a bolaya le na le mona mme le sita ho fumana le a lwana le a tseka ha le na letho ka ho bana le kopi. Ho na le dintho tseo ka nako tse ding re sa di kopeng hobane re ikgomosetsa Modimo, hobane re nahana re ka iphumanela tsona mme a re hloke Modimo hore o ka di tlisa ka hara bophelo. Ana ke maikutlo a nahanang wa ikgona ha o hloke motho e mong, ha o hloke Modimo. Mme ke le leng la matshwao moi wa tshebeletso le isang temosong ya hore boikgomoso bo a tla ka hara bophelo ba hao. Pheko ya bohloko bona ke o lemoha boikgomoso bo ntseng bo kena ka hara bophelo mme o balehele tlasa letsoho la Modimo le tle le o kokobetse le ha re tla ho Modimo ka thapelo. Ho na le letshwao le leng leo re kopanang le lona la bobedi le leng dithapelo tse sa arajweng, unanswered prayers. Temana ya boraro le a kopa mme ha le fui ka hobane le kopa hampe. Ho nkela ditakatso tsa lona ha se thapelo tsohle tsa rona tse tla arajwa ka nako le ka tsela eo re lebeletseng ka yona. Empa ya fihla nako e jwalo ka motho o ikutlwang o ferekangwa ke dithapelo tse sa arajweng ka nako eo boikgohomoso e ba bo a aparela. Motho ya ikgopolelang, motho ya inahanelang yena le mong e ba o fetoha lehlatsipa la boikgohomoso. Thapelo ya motho ya ikgopolelang e dutse hodima nna ho feta rona, e dutse hodima seo yena le sona fela e seng batho ba bang. Ha e kenyeletse batho ba haufi le yena, o dula rapella yena ho feta batho ba bang ba mo atametseng ha kae le ha ba ka hloka thapelo ya hae nakong tsa ho sarelwa, nakong tsa mathata. Moikgomosi o dula re nna ho feta rona. Boikgomosi o bolela Modimo ka yena fela, o lebala ka tseo batho ba bang ba di hlokang hobane o tletswe le ho buswa ke boyena. Ha o ka mamela dithapelo tsa rona hangata le tseo re di kopang ho Modimo, ka nako tse ding o tla elellwa ka moo re leng self-centered ka teng. Ka nako tse ding o tla elellwa ka moo re lekang Modimo ka teng, ka moo re kopang Modimo ka boikgohomoso ka teng. O ka nna mpha o batla, ha o sa batle o ske wa mpha. Ka moo re atamelang Modimo ka tello le lenyatso ka teng. Maemong a mang re kopa Modimo o emetse rona fela, re nahana hore Modimo o emetse thapelo ya rona fela. Tsa batho ba bang di tjhetjhelle morao, re batla Modimo o arabele tsena tsa rona fela, mme o re fe seo re se kopileng ka nako eo re se kopileng ka yona. Ho se ke ba le tshenyo ya nako. Ebe wena ha o kopa ho Modimo, o kopa ho hopolela wena fela na hona le mohla o kileng wa rapela thapelo e sa kopeleng wena fela, empa e kenyeleditse le batho ba bang. Ke santsane moi wa tshebeletso, ke batla motho ya ka rapelang thapelo e sa mo kenyeletsang, empa rapella batho ba bang ntle le yena fela. Re rapella
matla, dikoloi, mesebetsi e matle, dithuto tse phahameng, empa hona le thata, hona le bothata bo teng ka hare ho rona. Haholo re tlosa maikutlo ho tseo re di hlokang, mme re fe batho ba bang nako ya hore re behe mabitso a bona. Empa ho ba thata haholo ho tlosa maikutlo a hao ho tseo di hlokang, mme o rapelle motho e mong le tseo ba di hlokang. Ha o bala temana ya 11 e ba e fana ka letshwao le leng la temoso e leng la boraro le re isang boikgohomoso, or to our pride, ho seba ka batho ba bang, slandering others, lo ba senya mabitso. Temana ya 11 verse 11 e re le seke la sebana bana beso. Ya seba ngwana ba kapa ya ahlola ngwana ba. O seba molao, o ahlola molao. Mme ha o ahlola molao, ha o moetsi wa molao empa o mo ahlodi. Wow, ha o fetela temaneng ya 12 re mmei wa molao o mong ke ena ya nang le matla o boloka le a o timetsa. Wena o mang? Who are you to judge? Hona le pisano yo nkileng ka feta pela yona ya mme le moradi ka mora tshebeletso ya molaetsa o tshwanang le ona ha o qeta o rerwa ka hare ho tshebeletso. Mme ha tshebeletso e tswa, mme le moradi ha ba tla tswa ka jarete ya kereke, ha koloi ya batjha ba bang e feta pela bona e tswa ka jarete ya kereke, ba buletse mmino o llela Modimo. Mme le moradi ka sefatlao se sosobaneng, mme noro moradi wa hae ke hore bana ha ba kgone le ho itshwara hore fela ba tswe ka jarete ya kereke, ba sentse ba entse modumo ka koloi ena ya bona, mme sena ba se tlwaetse. Moradi wa arabela sena ka tsela e ileng ya etsa hore ke elelle hore lentswe la Modimo le kekelaya, mme le kgutle le sa etsa mosebetsi. O re bona le wena mme ha o kgone ho emela ho tswa ka jarete ya kereke, o sentse o ahlola ba bang. Sena se ile sa etsa mme a nahane habedi ka moso ha lokela ho bua ka motho e mong pela moradi wa hae, ba le ka hara jarete ya kereke kapa ba le ka ntle ho yona. Ebe ba bakae batho bao o buileng ka bona hampe o le ka hare meaho ya kereke, o le ka hara jarete ya kereke le ha o le ka ntle ho yona. Ba bakae batho ba o kileng wa utlwa ba ahlola le ho bua batho ba bang hampe. Ba bakae batho ba o bonang tsela eo ba phelang ka yona e le tsela e sa lokang, e le wena fela, the Holy One, e le wena fela ya lokileng, mme o ena le ho ba rapella ebe o fetoha moahlodi wa bona le ho ba bua hampe. Le leng la matshwao a kotsi a boikgohomoso ke lena la o ahlola batho ba bang, la o bua batho ba bang hampe. Ha o bua motho e mong hampe le ha o ahlola motho e mong, e ba o nyollela kapa o inyollela bophamo bao ba the chief judge, moahlodi ya ka sehloho wa bophelo ba batho ba bang. Tseba hore ha o ahlola molao, ha o moetsi wa molao empa o moahlodi wa ona. E leng se re isang letshwao la temoso la bone, e leng ho ithorisa, boasting. Temana ya 16 moo re badileng teng, jwale le ithabele meithoriso ya lona. Ho ithorisa hohle ho jwalo ho hobe. Na ka hara bophelo o iphumane o rata ha batho ba ka tseba ka tsohle tse ntle tse wena o di entseng fela. Mo leng teng ho bua wena fela ka hore ke fitletse sena le sane, ke santsane ke tla fitlela sena, bana ba ka tjena le tjena, kutlo e ke dulang ho yona e tjena, koloi eo ke e palamang e tjena, mosebetsi o ke o sebetsang o tjena. Ke a tshepa bohle
re a tseba re ikutlwa jwang ha motho a tla dula le bolella ka tseo yena di fitletseng ka botle ba hae le dintho tseo kaofela. A ithorisa ka makgabane a na le tseo a di fitletseng. Boithoriso ntle le ho qeaqea ke letshwao la temoso e nyahamisang le ho baleisa batho ba neng ba o atametse. Ha o qala makoko le boithoriso, if you have pride ya hore o eme ka hara batho o ba bolelle ka mokgwa wena o fitletseng dintho tsena le tsane, le ka lebaka la hobane batho bao ba batsa ka tsela tseo di fitletseng, e ba se tla latela ka mokokotlong wa hao ke boithoriso le boikgohomoso. Hanga o qala o bua ka bophelo ba hao ho ja eka ke wena ya taolong ya bona, ho ja o iphumana eka o fitetse tsena ka matla hao, e ba ha o sa buswa ke boikokobetso ka hara bophelo, empa boikgohomoso bo nka ka dihohola bophelo ba hao mme bo bapala bolo ka bona. Bophelong o lokela ho dula o ikgopotsa kgafetsa hore ha o molaodi wa pheletso ya leeto la hao la bophelo. You are not the master of your destiny. Motho ya ikokobetsang wa tseba hore phefumoloho e nngwe le nngwe, motsotswana wa molomo, motsotso le hora e nngwe le nngwe, e ba o di fumane ka mohau wa Modimo. A ba bine sefela o sa tlampa balla le bophelong bona, mme ke tla hlola ka mehla ka tlung ya Morena. Kgaolo ena e qetella ka letshwao la temoso leo ke lokelang hore ke o hlalosetse o lokela ho etsang hore o hlaphoele le ho tsitsima borokong ba pride, ho ikgohomosa. Sebe sa ka bomo, the deliberate sin. Temana le 17 e fela ya tsebang ho etsa botle, mme a sa boetse yena o etsa sebe. Pheletso ya boikgohomoso, the last nail on the coffin ya boikgohomoso, ke hore re etse meralo ya tseo re batlang ho di fihlela, re etse di-budget ya kgwedi fedile le hore re tla di fihlela jwang. E ba re nka Modimo re o bella ka thoko, re re ke tla etsa tjena le tjena ka matla aka. Le ha re tseba hore moya o halalelang o hlokang ho tswa ho rona, e ba re a fapo ha re nka tsela e seng, re leba nqa e nngwe ka mohopolo wa hore dintho di tla loka. Hobane I'm in a driving seat, ke nna ya laolang dintho, ke nna laolang salary ya ka kgwedi fedile, ke nna ya laolang hore when I start constructing a house ya ka mo bana ba ka ba tla dula teng, ke tla iqala ka nako e itseng, mme ka nako e itseng ke tla be ke qetetse. Ke nna ya taolong ya hore ka selemo sa itseng I'll get promotion mosebetsing. Boikgohomoso e ba bo apesitse bophelo ba motho ha qala ho etsa dintho tseo tse jwang. Temoso yo Jakobo a re fang yona mona ke hore fela nna le lona re a tseba ka lebaka la bobe bo Adama le Eva ileng ba ba ka hara bona tshimong ya Edene, ya ba re tseba tsebo ya botle le bobe ke eng. Mme a re sa etse botle, e ba re ba etsa dibe ba etsang sebe ka bobe. Sena ke peo e hlahisang boikgohomoso ka hare ho bophelo ba motho. Ntumelle ke qetele mme ke kgutlele temaneng ya borobedi le ya 10. Temana ya borobedi atamelang Modimo o tle o le atamele, mme temaneng ya 10 re fumana mantswe a reng ikokobetseng pela Morena mme o tla le phahamisa. Haeba bothata ba rona le boikgohomoso, haeba bophelo ba hao after this service o fumana hore boikgohomoso bo apere bophelo ba hao, ditlamorao tsa sena e le sebe le ho tlontlollwa, e leng tsela eo Modimo o re kgutlisetsang to humility ka yona. E ba karabo ho sena, e ba ho ipeha ka tlasa letsoho la Modimo.
o tle o tsebe hore phamisa mo lefatshe le re tabotseng, mo lefatshe le re tumakakileng teng, mo lefatshe le re tampileng teng. Ke ho tloha boikokobetsong bona le ho ipeha tlasa ona Modimo, mo re tla kgona ho phema di-temptations kapa diteko tsa bophelo. Mme re atamele Modimo, re tle re hlwekiswe dipelo jwalo ka baetsadile. E ba thabo e tla aparela bophelo bo neng bo tletse ka masisapelo. E ba thabo e tla aparela bophelo bo neng bo tletse ka bohloko. Empa re lokela ho tla rella pela Modimo, re ikamohele hore re baetsadile, mme re re Jesu a re tshwarele melato ya rona. Ke qetelle ka hore tsela e ya Modimo e qala fatshe ka boikokobetso. Hore o phamiswe, o lokela ho ikoba pele. Ke seo e leng pelo le mokokotlo wa kgaolo ena ya bone bukeng ya Jakobo. O tletse boikokobetso kapa boikgohomoso. Are you full of humility or pride? Kreste maobane, Kreste ka jeno, Kreste ka hosane, e dutse e le morena. Amoela tlhono le kgotso ya morena. Amohau wa morena Jesu Kriste. Lerato la Modimo le kopano ya moya o halalelang di be le lona bohle. Amen.